Ee schéine gudden Owend, ech begréissen Iech ganz häerzlech fir d'Emissioun vum éischte Mee 2018 vu Mamer TV. Dobaussen ass definitiv Fréijoer an dat gesi mer och duerch d'Manifestatiounen déi grad zu Mamer organiséiert ginn. Eisen éischte Sujet vun haut ass d'Rentrée vum Maart. Dir Dammen an Dir Hären, léif Leit alleguerten, mir si frou, dass Der hei bei eis komm sidd op de Mamer Maart. Et ass erëm d'Rentrée vum Fréijorsmaart hei um Kinneksbond. Ech wéll Iech am Numm vum Schäffen a Gemengerot alleguerte begréissen an ech wëll awer virun allem eise Buergermeeschter entschëllegen, deen de Moment, deen de Moment awer nach an der, an der Chamber ass an enger Sitzung. Léif Leit alleguerten an och virun allem léif Exposanten an Händler, déi alleguerten hei um Maart sinn. Et ass déi eelefte Kéier, dass mer hei erëm eng zu Mamer eng Rentrée maachen an ech wëll och hei den Här Kirsch begréissen als President vun de Maartleit, wann een esou ka soen. A mir si ganz frou, Här Kirsch, dass Der hei bei eis komm sidd, well et ass déi eelefte Kéier, wou mer dat maachen. Sengerzäit hu mer dat organiséiert. A mer hunn Drock gemaach, wann ech esou ka soen, op den Alphonse Schmid, deen dat awer dunn an d'Hand geholl huet an dat organiséiert huet. Alphonse, dir nach eng Kéier villmools Merci fir déi gutt Initiativ. Ech mengen, de Maart ass elo hei um Kinneksbond, a wann näischt anescht derzwëschent kënnt, iergend e Chantier oder esou, da bleiwen, hu mer och wëlles, hei ze bleiwen. Ech wëll all de Maartleit, déi hei sinn, ech wëll se elo net extra ernimmen, mer hunn zwar eng Lëscht, mee ech gesinn, dass der méi hei sinn, dofir wëll ech der keen extra ernimmen, Ech wëll awer deene verschiddenen Associatiounen, déi hei sinn, villmools Merci soen. Dat sinn ënner anerem d'LIKNC, déi ëmmer mat guddem Hunneg hei sinn an och nach aner Saachen, an och d'Fondatioun vun de kriibskranke Kanner. Ech wëll Iech awer och virun allem alle Leit Merci soe vun der Gemeng, déi dat organiséiert hunn. An Dir gesitt hei hannendrun hu mer de Peki. De Peki, dat ass, gëtt geschriwwen P-E-K-I, dat ass wëder näischt anescht wéi de Familljennumm vun där Firma, déi dee Won gebaut huet. Dee Won ass geliwwert ginn gëschter an ass an der Nuet vun eise Leit aus der Gemeng gepecht ginn mat dem Logo, dee flotte lila Logo, wéi och de Ruffbus, deen der dorëmmer gesitt, ass e gepecht gi fir déi Corporate Identity vun eiser Mamer Gemeng. Ech wëll virun allem elo nach eng Kéier Här Kirsch, Iech e grousse Merci sinn soen. Ech weess net, ob Der och vläicht e puer Wuert wëllt un eis riichten. Ech wëll dann da virun allem de Maartleit nach eng Kéier e grousse Merci soen. Ech wëll d'Ënnerstëtzung elo scho Merci soe vum Gemengerot, well mir wäerten elo um 6 Auer hu mer Gemengerot, da wäerte mer dee Péki elo mol nach offiziell och geneemegen. Déi Kreditter mussen deblockéiert ginn an dofir wëll ech elo net ze vill verroden, well herno muss mer dat nach alles stëmmen. An dat wäert scho klappen. Ech wëll awer zum Schluss, an dann halen ech op, nach de Leit vum Service technique e grousse Merci soen, virun allem dem Laurent Hansen, deen elo net kann hei sinn, well deen nach eppes preparéiert fir de Gemengerot, dem David Fleming, ech gesinn en elo. Hallo David, villmools Merci fir däin Asaz, dass dat alles esou gutt geklappt huet. Den David huet mer och virdu gesot, vläicht och schonn als Informatioun, dass mer eis och wäerten herno drëm bekëmmeren, dass en ëmmer fir am Asaz, éier en an den Asaz geet, dass e gebotzt gëtt. dass e gespullt gëtt an zweemol am Joer gëtt en extra vun enger Firma gebotzt, fir dass déi Réier, wou de Béier derduerch geet, dass dat ëmmer schéi propper ass. Dofir, David, och dofir e grousse Merci. An da wëll ech eiser ganzer Equipe vum Service technique och e grousse Merci soen. Wéi gesot, si hunn dat dëst net alles gepecht. All Respekt fir deen Asaz. Ech menge si sinn ëmmer do, wa se gebraucht ginn. An da wëll ech awer och nach ernimmen, léif Leit, e grousse Merci soen an net zulescht awer dir, Patrick, als Stellmeeschter wéi s de bass, hei vum Maart a fir soss aner Saachen, dir dann och e grousse Merci an ech wënschen iech alleguerten eng flott Saison an ech mengen dat Wieder, ech weess net ween dat organiséiert huet, mee et ass op jidde Fall super. Ech soen iech Merci an ech wënschen iech eng schéi Saison. Merci. D'Kanner aus der Spillschoul sammelen all Joers Sue beim Liichtegoen. An dës Suen hunn si dëst Joer un d'ONG Anandin gespent. Wat et domadder op sech huet, gesi mer gläich am nächste Reportage. All Joers versammelen sech d'Gemengenautoritéiten zesumme mat de Schoulautoritéiten am Festsall vun der Spillschoul. Hei gëtt mat de Kanner zesummen e Scheck iwwerreecht vu Suen, déi d'Kanner gesammelt hunn beim Liichtegoen. Dëst Joer goung d'Suen un eng ONG, déi an Indien hëlleft, de Kanner do e bessert Liewen z'erméiglechen. Mir kënnen eis och hei lo e klenge Film ukucken, wéi an Indie geschafft gëtt a gewierkt gëtt. Anandi ass eng indesch ONG, déi vu Frae fir Fraen am Gujarat gegrënnt ginn ass. Well déi meeschte Fraen aus den ënneschte Schichte vun der indescher Bevëlkerung weder liesen nach schreiwe kënnen, erkläert Anandi se iwwert hir Rechter op an hëlleft hinnen se anzefuerderen. Datt déi schwanger Fraen encadréiert si wärend der Schwangerschaft, datt se a Klinicken accouchéieren, datt se hir Kanner richteg ernären, datt déi Crèchen, déi gesetzlech virgesi sinn, och effektiv fonctionnéieren, datt déi Infirmièren och wierklech regelméisseg an d'Duerf kommen, datt d'Fraen hir Subsidie kréien, déi se zegutt hunn. Anandi forméiert Health Walkers, Fraen, déi sech asetze fir zum Beispill mat enger schwangerer Fra an d'Kontroll ze fueren, Erklärungen zur Hygiène an Ernärung ginn. De Fraen hëllefen, Bréiwer a Formularen ze schreiwen an auszefëllen, Kanner a Mammen doheem besichen. Mir besichen de Projet zirka zweemol an 3 Joer an de Projet leeft lo nach bis 2020. Ënnert engem Accord-cadre, deen d'PSF mam Ministère ënnerschriwwen huet. Dat ass e ganz klengen Iwwerbléck iwwer déi formidabel Aarbecht an de groussen Asaz vun Anandi. Well eisen nächste Bäitrag am vergaangene Joer esou vill Succès hat, an dat op der Tëlee wéi och op de sozialen Netzwierker, weise mir iech dee lo nach eemol. En dréit den Titel Ënnerwee mam Gilles Roth an der Natur zu Mamer. E wonnerschéi Plaz hei zu Mamer op der Drëps. Eng Plaz, déi an de siwwenzeger Joren amenagéiert gouf, wou Honnerte, fir net ze soen Dausende Leit schonns gegrillt hunn. Eng Plaz, déi ëmmer erëm opgesicht gëtt vun de Leit ronderëm d'Stad, vu méi wäit a virun allem vun de Mamer Leit. Dir gesitt déi herrlech Natur, déi et hei gëtt, mat dem Waasser, der Kielbaach, déi bëssen hei ënnendrënner op der bekannter Thillsmillen an d'Mamer leeft. Eng Plaz, Drëps, déi opgesicht gouf schonns vun dem Josy Barthel, deen hei an dem Mamerdall seng Ronne gedréint huet, sech virbereet huet op den 52 er Olympiasieg zu Helsinki, eng Plaz déi opgesicht gouf vu ville Mamer, den Nic Frantz deen hei schonn de Bierg erop gedréckt huet, Cyclocross herno ass hei gefuer ginn a virun allem gëtt reegelméisseg hei vun eise Schoulkanner a vun den Neigebuerenen gi Beem gesat fir déi flott Allee déi erop geet op Mamer rëm ze beplanzen. Eng Plaz déi awer och genotzt gëtt vun ganz ville Leit déi iwwert de Summer hei grille kommen. Fester ginn hei organiséiert an dat alles am Kader vun dem Naturreservat Mamerdall. Duerfir däerf hei keng ëffentlech Sanitäranlagen, déi un de Kanal ugeschloss sinn, mee mir maachen dat mat Dixien, déi opgestallt ginn an et gëtt alles esou gemaach, dass d'Natur an de Mënsch hei matenee kënnen zesummeliewen. Hei si mer op der Fluchtbuerg, eng Plaz, déi net ganz vill Leit hei an der Gemeng an doriwwer eraus och an dem Land kennen. Awer eng Plaz mat enger grousser Geschicht. Schonn an der virréimescher Zäit ass d'Fluchtbuerg hei, en Deel deen niewent dem Plateau vun dem Juckelsbësch läit, ëstlech geleeën, op der Kopp iert et erof an de Mamerdall geet, bekannt. Et ass eng Plaz, wou an der virréimescher Zäit Leit Schutz gesicht hunn, fir Ugräifer kënnen ze entfléien, duerfir den Numm Fluchtbuerg. Dir gesitt hei hannendrun eng Rei vu Grief, wou ee sech konnt verstoppen. An Dir gesitt, dass haut déi Plaz hei ronderëmmer amenagéiert ass mat engem klengen Dësch a mat enger Beschreiwung hei vun dem Service Conservation de la Nature vun eiser Naturverwaltung. Dat ass alles, fir déi ganz pittoresk Plaze bei eis an der Gemeng Mamer en valeur ze sëtzen. Deen eenzegen Hoken, einfach fir heihinner ze kommen ass et net, zu Fouss geet et wuel am beschten. Kuckucksblummen um Weekend vu Pällemsonndeg, dat hunn der vill vun iech schonns laang net méi gesinn. Abee, hei zu Mamer an dem Engelsratt, do steet däers alles voll. Eng eemoleg Planz, eng eemoleg Plaz. Den Engelsratt zwëschent der Kap a Mamer ass u sech en Naturreservat. E Reservat, wat awer vu ville Spadséiergänger reegelméisseg dagdeeglech genotzt gëtt. An e Reservat, wat fir d'Gemeng eigentlech och e ganz grousse finanzielle Wäert huet. Kuckt nëmmen déi Eech hei, e Wäert vu geschate 1.500 Euro, eng Eech. Där stinn der Honnerten hei. De geschate Wäert vun dem Engelsratt, wat eleng d'Holz ubelaangt, läit bei haut 6 bis 7 Milliounen Euro. Am Sënn vun der Natur huet d'Gemeng awer viru Joren decidéiert, dëse Reservat zäitweileg als sougenannte Forêt en libre évolution, dat heescht, hei gëtt net gehaen, zu dësem Zäitpunkt der Natur ze iwwerloossen. Kommt eng Kéier Sonndes mëttes an der Woch oder ëmmer wann der Zäit hutt, dës herrlech Géigend besichen, sief et fir Fitness, sief et fir Spadséiergank oder einfach nëmmen fir d'Natur ze genéissen. D'Natur besteet aus Beem, Planzen, Wise, Grieser an d'Natur besteet awer och aus Déieren. Schutz vun den Déieren, Schutz vun de Kammolchen, dat hu mer hei op dem Uert genannt Schaatzert, dat läit zwëschent der Kap an Holzem. Dräi Uertschafte bei eis an der Gemeng, Mamer, Kap an Holzem, déi hu mer haut och an eiser Sendung gesinn. Hei de Schaatzert, e ganz speziellen Uert, dee bekannt war niewent Häbecht vun iwwer 20, bal lo schonns 25 Joer hier. Dir kënnt iech erënneren, eng grouss geplangten Industriedrecksdepot sollt heihinner kommen. Abee, d'Bierger hu sech deemools dergéint gewiert. Haut huet d'Natur dee Buedem zréck, deen hir sollt entzu ginn. Hei de Schaatzert, en eenzegaartegt Gebitt. Kommt a kuckt iech selwer, wéi schéin d'Natur hei zu Holzem ass. Dir Dammen an Dir Hären, déif Spectateure vu Mamer TV, mir hunn haut erëm den Optakt gemaach, fir Iech niewent deene ville Beiträg, déi Mamer TV bréngt, iwwer dat gesellschaftlecht Liewen, iwwer dat Gemengeliewen, iwwer déi Aweiungen, iwwer déi nei Saachen, déi mer an der Gemeng hunn, fir Iech och d'Natur vun där 28 Kilometer grousser Gemeng Mamer méi no virzestellen. Plazen, déi vill vun den 10.000 Awunner, déi mer bal zu Mamer hunn, net kennen. Plazen, déi vill doriwwer raus, déi Dir eis nokuckt, net kennt. Abee, dat wëlle mer an den nächste Sendunge verdéiwen. Duerfir bleift drun an, wéi gesot, Mamer TV. Et wor déi éischt Aktioun vun der neier Jugendkommissioun, e Meet and Greet am Brill, den Tom Kerschemeier erkläert. Jo, mir sinn hei am Mamer Park, mir hunn e super Dag. Mir hunn als Jugendkommissioun hu mer elo eis éischt Aktivitéit haut, wou mer e Bubble Waffle Event maachen. Hu mer esou eppes ganz Neies, en neien Trend, sinn da Wafelen, déi gefëllt sinn. A mir hunn eis geduet, mir wëllen e bëssen eppes fir déi Jonk an d'Jugend hei maachen, zemools well mer einfach e ganz flotte Park hunn. A well mer Chance elo mam Wieder hunn, ass dat natierlech eng super Saach an et schéngt och gutt ze fonctionnéieren. An ech si frou als President vun der Jugendkommissioun, dass mer elo eng flott an nei Ekipp zesummen hunn, déi alleguerte motivéiert sinn. An voilà, ech hoffen, dass do nach déi eng oder aner Aktivitéit dann an den nächste Méint dann och nokommen, déi dann och d'Leit wäerte begeeschteren. Dëst war eis Emissioun fir den éischte Mee 2018. Mir gesinn eis nees zréck de 15 Mee op deene gewinnte Plaze mat Mamer TV a bis dohinner wënsche mir iech eng gutt Zäit. Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.